Il vous est arrivé de vous réveiller les dents serrées avec des douleurs? Vous vous demandez ce que vous avez fait durant la nuit. En ce moment, le serrement dentaire est fréquent et vous commencez à le faire aussi la journée. Alors, vous décidez de consulter et les réponses suggérées sont de protéger les dents. Cette réponse vous interpelle, car cela ne solutionne pas du tout la cause de votre problème. Et si on cherchait à comprendre avant les actions d'urgence? Le bruxisme est un serrement dentaire conscient et inconscient, souvent nocturne, qui va compresser jusqu'à la fracture. La cause de ces serrements est souvent une double influence. Au profond de nous, nous sommes des êtres sensibles et émotionnels. Nous nous sommes construits avec nos sensibilités et surtout avec celles de notre héritage, ce que nous appelons l'épigénétique. Automatiquement, notre corps subtil, sensible, a développé un comportement d'adaptation, une vraie protection. Pour certaines personnes, ce comportement d'adaptation est un bouclier mental. Le corps physique s'est construit avec ses sensibilités, celles enfouies derrière ce bouclier. Donc, il a construit ses fonctions physiques de compensation en compression, qui, jusqu'à aujourd'hui, ont bien fonctionné. Et là, on ne peut pas s'en apercevoir puisque nous n'avons pas d'autre référence que nous-mêmes. Nous l'avons banalisé, ce corps physique, autant que notre comportement intérieur. Mais réellement, ce n'est pas nous. Ce corps physique s'est construit compressé pour nous protéger de toute perception d'agression. Principalement, la partie compressée, fermée, est la base du crâne. C'est le passage de nos émotions au sens large. Maintenant, votre corps arrive au bout de sa tolérance et demande de désactiver ses sensibilités dérangeantes, ingérables. La résolution de ces difficultés est donc une double action. Je vous guide pour libérer cette compression, crâne, mandibule, avec toute la posture. Dans le même temps, je libère les influences perturbantes enfouies, ces mémoires dérangeantes profondes. C'est là où se trouve le vrai sujet perturbant. Une vidéo déjà en ligne explique la procédure de la libération des mémoires. Au fil de quelques séances, votre corps reprend sa verticalité posturale et la position crânienne se recentre, la tête revient sur les épaules. Les muscles de joue, ces masséters, se détendent et ne sont plus dans cette hypertension, surtout la nuit. Suite à cette libération comportementale profonde et physique, votre corps n'a plus à générer ce bruxisme, cette tétanisation musculaire. Vous ne faites plus souffrir vos dents, plus de douleurs crâniennes et plus de tension à votre réveil. Votre corps découvre la sérénité comportementale et posturale. Vous souriez, détendu, libre.